Patadusa nthawi yayitali pomwe anthu akhala akudandaula maka pa ndalama zija za pension zimene munthu amalandira akatha kugwira ntchito, zaka zake zogwirira ntchito zikakwana, mbuyomu zakhala zili zovuta kwambiri kuti anthuwa ndalama zawo zifike. Ndipo mu video ya mtsiku lero ikamata mukhala mutadziwa ndondomeko zimene boma layika kuti athane ndi vuto limene lakhalapo kuti anthu omwe onse adagwira ntchito ndi kupuma pa ntchito ndalama zawo ayambe kulandira tsopano. Ndipo malingana ndi chikalata chimene chatuluka ku nduna owadza chuma kuchokera kwa mlembi ku ndunawo amene ndi achiunda afotokoza kunena kuti anthu mazana omwe anapuma ntchito mboma koma amene asanalandire ndalama tsopano ayamba kusimba lokoma. Ndipo malingana ndi chikalata chimene ndunawo yatulusa ikuonesa kunena kuti ndalama za pension zimene anthu adapuma pa ntchito zayamba kuperekedwa kuyambira mwezi uno wa Januwale. Ndipo kalata yomwe ndunawo watulusa yomwe wasainira ndi mlembi wamkulu ku ndunawo Cliff Chiunda yati izi zikusatira nyumba ya malamulo itavomereza ndalama zokwana 129 billion kwacha zomwe zopita ku ndunawo mu ndondomeko ya zachuma yonjezera. Ndipo afotokoza kuti ndunawo wati kusiyana ndi mbuyomu pomwe anthu ogwira ntchito mbomawa amadikira pafupifupi zaka zitatu asanalandire ndalama boma likufuna kuchepesa nthawi kufika pa miyezi itatu. Ndipo padakali pano mlembi wamkulu ku bungwe loyimira anthu ogwira ntchito mboma Civil Servants Trade Union Charles Kunchenga wayamikira boma pa izi ngakhale apempha nduna wa zachuma kuti uonetsetse kuti ntchitoyi sikulowa chinyengo. So nkhani imene boma yafotokoza yabweretsa chimwemwe kwa Malawi osiyanasiyana, ndipo anthu onse amene adapuma pa ntchito mzaka zambuyomu ndiye kuti nkhani imeneyi ayilandira ndi chimwemwe choposa kamba kunena kuti pali anthu ochuluka amene adapuma pa ntchito koma amene ndalama zawo zidali zisadafike ma akaunti mwawo. Ndipo anthu ambiri amene tawaona m'mamidzimu akhala akukukutika ngati mwinanso samagwira ntchito mboma kamba kunena kuti ndalama za pension zakhala zisagubwera. So pa ndondomeko imene boma ilafotokoza kuti likhale likuchita komanso kuyambapo kumene kwayamba kuchitika kuyambira mwezi wa Januwale uno, anthu ayambano kulandira ma pension komanso asimikizira kuti afuna aonetsetse kuti achita fix chilichonse chimene chimabwezeretsa ntchito yopereka ndalama za pension kwa anthuwa, ndipo aonetsetse kuti period imene anthu amadikirira kuchoka pa 3 years ifikeno pa 3 months. Ndondomekoyi akufotokoza kuti ndiye kuti yense amene akhale akupuma pa ntchito ngati wapuma mwezi uno ndiye kuti pakutha pa miyezi itatu pakhala dongosolo la pension likhalenso likuyendetsedwa, ndi kuti pa miyezi itatu imeneyi ndalama zake zikhale zitatuluka. Chifukwa chonena kuti anthu osiyanasiyana omwe adapuma pa ntchito mundivomereza pa miyezi ingapo mutsogoleri wapita uja anthu akhala akubindikira m'maofesi m'makonsolo osiyanasiyana, maofesi azaleba kapena kuti maofesi ona za ntchito ndi kumadandaula kunena kuti ndalama za pension kufikira tsiku la lero boma silidaperekebe. Ndipo anthu ambiri akhala akunena kuti akuvutika kwambiri kamba kunena kuti chipumire ndi pa ntchito chifukwa chakukula palibenso ntchito zina zimene amachita, ndipo chimene amadikira ndi kuti ndalama za pension zikazatuluka mwina zingazasinthe moyo wawo chifukwa choti padakali pano mphamvu zawo zidatha. Choncho zikuoneka kuti funso lawo limene akhala akufunsa boma padakali pano boma labwera ndi mayankho amadandaulawo onse maka pa nkhani imeneyi ya pension. Chonchipa ndiye kuti onse ama pension chimwemwe chili kusaya pamene akhale akulandira ndalamazi. Monga afotokozera nduna, bilu ya 129 billion imene idapasa ndi imeneno iyambenso kutumikira Malawi maka ku gawo lija la pension. Koma uyimirira mabungwe amene amayang'ana za anthu opuma pa ntchito apempha kuti ndalamazi zisayendesedwe mwachinyengo, ndipo apempha boma kuti lionetsetse kuyika ndondomeko zoyikika zimenenso zikhale zokhwima zimene zithandizire kuti pakhale kalondolondo wa ndalama zimene
zimene zizipita kwa anthu opuma pa ntchito, kamba kunena kuti dziko lathu la ku Malawi ndilogonera komanso kukhazikika ndi katangale. Apempha kunena kuti boma liyike ndondomeko zokhwima zimene zithane ndi corruption pa nkhaniyi, kamba kunena kuti anthu osiyanasiyana amapezerapo mwayi kwa anthu amene adapuma pa ntchito kuti aziwabera. Taonapo ife anthu akuyambisa kuti kabungwe ka anthu amene amayendesa za pension ndi ganizo loti anthuwo akawapeza akufuna cholinga kuti akamayendesa zinthuzo aziwajerenso. Choncho boma alipempha kuti liyike ndondomeko zabwino kuti anthu amene adapuma pa ntchito chifukwa ndi ena amene adakhetsera thukuta ntchitoyo akuyeneka kupindula okha osati pena apezerepo mwayi ndi kumawajera ndalamazi muganizo loti ndi amene azichita process nkhani ya pension. So mwalingana ndi momwe boma likuchitira pa nkhani zosiyanasiyana, maunduna osiyanasiyana alikalikiliki kufuna kuthana ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zidayima musewale kunena kuti ndi khumbo la Profesa Arthur Peter Mutharika kuchotsa chinyansi chilichonse chimene chimachititsa kuti dziko lino lizivutika. Choncho maunduna osiyanasiyana, ngati mwakhala mukutsatira ma videos athu, takhala tikuwuzani mmene maunduna ena akuchitiranso. Tidaonanso za maunduna monga ku immigration kumene nakonso kulikalikiliki kumene ku homeland security kumene amaona chitetezo cha mdziko ndipo akuthana komanso kuchita fix mavuto amene akhala akuzunza Malawi. Ndiponso maunduna ena ngati ku information kumene konso taona akugwedeza makampani a TNM, Airtel kuti nawonso achite fix. Choncho ku Ministry of Labor nakonso nduku pamene ayambanso kuchita fix nkhani ya malipiro awonse amene adapuma pa ntchito. Chonchopo ndiye kuti mwina zinthu zikhale zikuyenda bwino. Sitikudziwa kuti mwina imeneyi ndi kuyamba kokha kapena pakuti pa mtunda atasa kapena zinthu zina zisiyikanso momwe timayembekezera, popeza dziko la Malawi ndi losapanganika. Zinthu zina zimayamba bwino monga aina adayimbira kuti Agalatiya ndi kusirizanso mosayenera, kuti tikhale ndi chikhulupiriro kunena kuti zonse zimene zayambazi tifika nadzo kumapeto, kuti no momwe maunduna akugwirira ntchito maofesi osiyanasiyana akhala akutumikirabe mpaka na kutsiriza kwa ulendowu, kapena ichi nchiyambi kuti angotipaka mafuta, kungotiphoda, kutiphimba, kutichita chikuni chili ndi usi, kenako pansipo atase ndiwo, kuti tinene kuti tiyike chikhulupiriro chonse mwa anthuwa, kapena mmene adachitira Yudasi pokhala naye limodzi Yesu, koma pamapeto pa zonse nkukhalanso mmodzi mwa anthu amene adamupereka Yesu. Koma padakali pano sitingakambe chinthu china koposa kuyamikira momwe ntchito zikuyendeseredwa ku maundunawo. Koma mwina chimene tingakhale tikudera nkhawa nchonena kuti kodi ulendo umene utimaliza tonse, kapena papezeka zosamwisa zina zimenenso zibwerese kufoka kwa maundunawo, popeza pano chilichonse chikuoneka ngati chikuyenda bwino maunduna ambiri, ndipo pali serious ya maunduna osiyanasiyana. Koma ndimafuna ndidziwe ndimvenso maganizo anu kunena kuti momwe maunduna osiyanasiyana ayambira ntchito zawo maka mu administration ya Profesa Arthur Peter Mutharika, kodi inu mukuziona motani? Kodi mukukhutira kapena mukuona kuti ichi ndi chiphimba maso chimene chikuchitika, anthu ali ndi zolinga zina zikuluzikulu zimene zosathandiza Malawi? Anyways, koma pa ground mpamene taonapo kuti ntchito zayambika kale kugwiridwa. So through comment section ndi momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo kunena kuti ayi zili bwino ndithu teyangopitiriza komanso kuchita pull up socks mwina mmene sakufikiramo. So Amalawi anzanga amene timakonda dziko, tiyike comment mu box ya ma comment yo, komanso ena amene sitidachite like komanso subscribe tichite like video kutinso tizikwanisa kukupatsirani ma videos amene tikhale kumakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo mu video ya mtsiku la lero ngotani ndine wanu nthawi zonse Mike Thompson. Monga nakamba kale osayiwala kuchita like komanso subscribe kuti tithe kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tizikonza pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.